Ekj well hia toom Aunfank een poa Varsch läsen, Openboarunk Kapitel 3, Varsch 1 un 2. Un dem Enjel der Gemeinde zu Sardis schreibe: Das sagt, der die sieben Geister Gottes hat und die sieben Sterne: Ich weiß deine Werke, denn du hast den Namen, dass du lebest und bist tot. Werde wach und stärke das andere, das sterben will, denn ich habe deine Werke nicht fertig erfunden vor Gott. Ekj denkj aun soon Staut, wan wie hia toop sent un wie doonen ons hia veleicht een bät nenfieren, waut doa haud sult jedonen woaren un es nich aula jedonen worden, väl von daut es nich jedonen worden, waut doa veleicht haud sult jedonen woaren. Un ons lat, doa fält noch väl mea to doonen. Hia soo, to dise Jemeent, doa sajcht de Herr selfst, sajcht hee: Du hast den Nomen, un nu weet ekj, daut wie nu soo daut sent, oba hia to dise Jemeent sajcht de Herr: Du hast den Nomen, du drajchst den Nomen, daut du läfst, oba et es goanich soo. Du best actually de doodje Jemeent. Un doano sajcht hee nich, daut et nu aula bloos ut es. Dan sajcht hee: Doot daut aundre, waut doa stoawen well, doot daut stoakjen. Wan doa soont es, waut doa enstoawen well, waut doa sull läwen, dan doot daut stoakjen, dan schauft doamet. De Herr, dee haft et bestalt, un wan wie woaren aun de Oabeit gonen un doonen daut, waut wie seenen kjennen, waut doa fält, un en onse Macht licht, ooda en onse Hinreichunk lijen deit, wan wie woaren aun de Oabeit gonen un schaufen doamet, de Herr woat säajnen. Hee haft jesäajent, un woa wie jlikj seenen, wan wie woaren vondoag derchkjikjen, dise Betrachtunk moaken, dan woa wie seenen, Gott haft jesäajent un hee woat uk wieda säajnen, wan wie woaren doonen, waut hee von ons wenscht, daut wie soo doonen sellen, jo. Ekj docht, soo aus ekj hia dit reed moaken deed, ekj wensch nu, ekj wist om aul dise aundre Jemeenten väl mea om aus ekj doo. Waut woat doa aules fa Seelsorj jedonen? Waut woat doa aules jeschauft? Un ekj weet leida veleicht ziemlich weinich, waut em Gaunzen mank ons un rom ons aulawäajen jedonen woat. Veleicht mea daut, wua ekj sie mank jewast, waut doa jedonen woat. Un hia hab ekj dän Aunfank von miene kjliene Joaren, nich daut ekj hia mien Läwen well vetalen, lenjd han, oba ekj hab waut von mettodeelen. Miene ieeschte Seelsorj, na, daut kaun veleicht soo vestonen woaren, waut ekj haud Seelsorj jedonen, daut meent nich daut, waut aun mie jeworden es. Un daut es, waut ekj denkjen doo, Seelsorj sull tus em Hus bie de ieejne Elren aunfangen. Mom un Dad sent de ieeschte Seelsorja aun de Seel, waut dee sullen besorcht sennen, waut dee sull de Seel fläajen. Leida jeft daut väle Städen sent daut, daut de Elren sent, waut äwahaupt nich gleubich sent aun Gott. Un woo kjennen see ons daut Seelsorja sennen fa äare Kjinja? Daut es bloos nich mäajlich, dan nich, dee kjennen leida nich. Daut jeft uk mank ons Christen un soojenande Christen, dee wie ons doa vehoolen wudden un soo wieda, jeft et soone, dee väl to weinich Erkjantnis von Gott han, daut see doaderch goanich waut han, eejentlich nich toom wiedarieekjen, nich aun äare Kjinja. Un soont es schod, wan soont es. Oba dit woat jedonen. Daut woat jedonen. Et es nich, daut doa nuscht jedonen woat. Miene Elren, dee hauden nich Morjenaundacht, dee hauden nich Famieljeaundacht, daut kjan ekj von tus aula nich. See hauden nich Sindachschool, see hauden nich Bibelstund, daut hauden see aula nich. Doano oba eent, waut see hauden, daut wia, see wieren gottesfürchtig. Miene Elren wieren gottesfürchtig. Na, daut kaust du von diene Elren veleicht uk soo daut sajen, nich soo? Miene Elren wieren gottesfürchtig un miene Elren han väl aun de Bibel jeläst. Woat uk nich aulawäajen jedonen, ekj weet daut goot, oba bie miene Elren, un daut, ekj weet uk, daut wia nich de eensje Städ en onse Omjäwunk, wua et jedonen woat. Wia noch mea soone, waut daut deeden. Bie ons oppem Desch, doa lach gaunz jeweenlich de Bibel uk een Jesankbuak. Miene Mama haft väl aun de Bibel ooda em Jesankbuak jeläst. Un dän Dach derch foaken un soo owes, dan sie ekj von miene Elren jewant, siet ekj een kjliena Jung wia, daut dee wudden soo owes no Unkas, doa wudden see sikj hinja dän Desch dol saten un eena von an, entwäda wudd Mom ooda mien Dad, dee wudden läsen. Entwäda ut de Bibel ooda ut däm Jesankbuak. Bie an wia et veleicht soo, daut daut Jesankbuak, ooda Jesankbuak, wua uk väle von ons veleicht met bekaunt sent, veleicht sent wie uk aula, daut wia bie an veleicht meist krakjt soo huach ooda krakjt soo huach aus de Bibel aunjeseenen. Doa wudd ekj vondoag nich gaunz soo wiet metgonen, wiels ekj jleew, doa sent sea väle, sea scheene, sea wieetvolle Leeda bie. Oba anyways, daut wia, waut see hauden un waut see deeden. Un wan see om soo owes wudden läsen, dan wudden see soo opp ludes läsen. Wäa emma von an läsen deed, wudd opp ludes läsen. Un wie Kjinja kunnen aula sitten un horchen too. Ooda wia et dan doch Famieljeaundacht? Ekj säd, see hauden nich Morjenaundacht, nich Famieljeaundacht jehaut. Wia et doch mau emma Famieljeaundacht? Well, wie wieren nich emma aula doa dicht bie rom. Oba anyways, jo, daut wort jedonen. Onse Elren, dee gaven aun ons, proowden daut wieda to rieekjen, waut see hauden, nämlich Gottesfurcht. Daut ieeschte Jebäd, waut ekj jelieet hab, eent von de ieeschte Jebäda, sull ekj veleicht sajen, waut ekj hab utwendich jelieet, aus ekj een kjliena oppwaussena Jung wia, daut wia: Fürchte Gott, liebes Kind. Gott, der Herr, sieht und weiß alle Dinge. Soo, daut wia, waut see ons proowden to lieren, Gott to ferchten. Mien ieeschte Schoolliera, een wieetvolla Schoolliera, ekj jleew emma, hee haud een sea weekjet Hoat fa Kjinja. Hee wia nich sea strenj en siene Ordnunk. Hee haud veleicht nich too eene goode Ordnunk. Ekj jleew, some von de Elren, dee räakjnen daut Poat nich gaunz daut mieeschte, daut hee nich een bät bätre Ordnunk haud en de School. Hee wia nich gaunz strenj jenuach. Oba hee haud Leew to ons Kjinja. Un wie, ekj sie noch soo oppjewossen, wua de Katechism en de School jelieet wort. Bie ons wort daut vondoag dän Dach, jleew ekj, nich mea soo sea, ooda veleicht äwahaupt nich mea. Oba ekj sie noch soo oppjewossen, wua de Katechism jelieet wort. Met de Froagen un Auntwuaten, korte Ausschnitte ooda Auszüge aus de Heilje Schreft, de Bibel, nich soo? Fein to vestonen, leicht to vestonen. Un waut hee deed, wie musten emma aule Dach Katechism äwasajen, toom dän utwendich lieren, wie musten dän utwendich to lieren. Un wan ekj nich orrajcht sie, tweemol de Wäakj, ooda weens eemol de Wäakj, weet ekj, aum Friedach, dan musten wie emma noch Katechism oppsajen. Daut meent dan, dan kunn wie nich noseenen. Hee wudd Froagen stalen un wie musten dan eena nom aundren soo lang oppstonen un sajen Varsch opp. Seenen, woo wiet wie utwendich kunnen doavon. Ekj säd, woo goot wie doamet wieren. Un waut dee Liera deed, ekj hab fief Lierasch jehaut, un doa haft bloos een Liera daut jedonen, von miene Lierasch. Ekj jleew nich, daut hee de eensje Liera wia, waut daut en onse Kolonie daut deed, oba von dee, waut ekj jehaut hab, es de eensje, waut daut jedonen haft. Hee deed väl mol bie, wan wie dän Katechism oppsajen, wan de Varsch oppjesajcht wia worden, dan wudd hee noch, veleicht soogoa opp Plautdietsch, opp soo de gaunze School doa Huachdietsch wia, oba maunchmol veleicht soogoa opp Plautdietsch, eene Utlaj jäwen, noch eemol een bät breeda noch sajen, waut ons de Varsch sajen. Daut es sea väl emma soo, daut sea väl, un biem Katechism oppsajen, dan hab wie aulewäajen dise Kurzbotschaften jemoakt, noch een kjlien bät Erkjläarunk jemoakt, noch waut et wia, waut wie nu hauden oppjesajcht, nich soo? Wie hauden en onse Omjäwunk doa, wie hauden doa dan soo, daut wie 4 Moonat Wintaschool, dan wia 3 Moonat nich School, dan wia 2 Moonat Sommaschool, dan wia wada 3 Moonat nich School un dan wada Wintaschool un soo jinkj et soo derch, jo. 6 Moonat em Joa actually mau wada School wia. Soo tweemol en Schoolseason, eemol Wintaschool, eemol Sommaschool. Wan de Schoolseason de lang wia, dän latsten Dach, doa wieren emma soone, dee hieeden opp, dee wieren nu toom latsten Mol en de School. Daut jeef je emma, doa kjeemen niee nenn, kjliene nenn, doa wieren je aule Klaussen en de School dan, soo daut dan. Un dan deed hee aum latsten Schooldach, wan de Dach ieescht soo sajen to lang wia, nu wia et bat däm latsten Schluss moaken noch. Dan wudd hee aulem, wudd aulahaunt Sachen veleicht toopjepakt un nu wudd wie noch een Schlussleet sinjen un Jebäd haben. Oba ea wie daut deeden, dan wudd hee noch veleicht soo 10 ooda 15 Minuten to de Klauss räden, to ons aula räden, besonda oba to dee, waut doa nu toom latsten Mol en de School wieren, waut doa nu wudden opphieren. Daut wieren de Groote, dee waut doa nu nich mea wudden en de School komen. Dan wudd hee to dee räden, dan wudd hee an woarnen un sajen, doot june Elren jehuarsom sennen, wan jie nich mea en de School komen, un doot nich bloos opp de Gauss gonen, Domheiten driewen un waut emma, un wan jie opp de Gauss sennen, met Menschen sennen. Soo hee deed de Menschen woarnen, hee deed dee woarnen. Sea feine, korte Prädicht brocht hee ons doa, veleicht soo 10, 15 Minuten. De mieeschte, väle von de Kjinja wieren soone Ansprache aus daut veleicht eejentlich nich jewant. Dee wudden veleicht sitten un wudden soogoa de Tronen äwa de Backen rollen, dee wia daut soo wichtich, es daut waut de Liera metjäwen deed. Oba daut es waut hee deed. Un ekj jleew, daut wia fein. Ekj jleew, wia goot waut hee deed. Soo, de Froag, wua ekj opp jekomen sie, es, waut brocht daut fa Frucht? Waut miene Elren deeden, waut de Schoolliera jedonen haft, de aundre Schoolliera kaun sajen uk, de aundre vea Liera, waut ekj jehaut hab, äwa veschiedenste Wäaj, waut nich krakjt deed. Oba dee han äa Wajch jehaut von ons daut Wuat Gottes metdeelen. Es daut nich waut Seelsorj dän Aunfank, es daut nich de Mensch sien väatobieejen, nich em Schicksal nentokomen? Es daut nich krakjt soo goot Seelsorj, aus wan hee ieescht em Loch es, wua hee sikj nich rut weet, un doa vesieekjen rut to halpen? Ekj denkj, soo es daut. Soo, un waut brocht daut fa Frucht? Well, bie mie wia daut soone Sach, daut haud mie nich kunt vebäajen, daut haud mie nich, daut haud veleicht sult, oba daut haft mie nich vejeboagen, daut ekj nich en een gottlooset Läwen nenjeroden deed. Aus ekj de School derch wia, un ekj feeld mie selfst, nu sie ekj nich mea een Schooljung, nu sie ekj een groota Jung, uk soo aus aundre groote Junges sent un soo wieda, dan jerood ekj en een jlekjseljet, gottlooset Läwen nenn. Ekj hab atelje Joaren en een ziemlich gottlooset Läwen jeläft. Nich aules jedonen, waut aundre Menschen jedonen haben, waut aundre Junges deeden, maunchmol veleicht uk schlemma aus väle aundre jedonen haben. Un doa kjeem oba de Tiet, wua ekj mie oppmoaken deed, wua ekj mie bekjieren deed von mien Sindenläwen, wua ekj mie wajchdreien deed von mien Sindenläwen un ekj mie kloa, ekj well een gottesferchtjet Läwen läwen. Ekj well soo läwen, daut ekj noch mol woa kjennen ver Gott bestonen. Soo, daut nan ekj en mien Läwen doa Poat von miene Bekjierunk, ooda Bekjierunk, Bekjierunk, daut meent trigjdreien no Gott, nich soo? Un daut es waut ekj doa deed. Soo wiet aus waut miene Erkjantnis rieekjen deed. Ekj haud noch kjeene Heilsgewissheit, kjeene Kloarheit äwa Sindenvejäwunk un soo wieda, un wua woat daut hanrieekjen, wua woa ekj hankomen met daut aules toop. Oba daut wia, wua ekj eene Entscheidunk moaken deed, mien Läwen saul aundasch sennen. Miene Erfoarunk met daut Kjikjrua, dan woa jie wundren, waut een Kjikjrua es. Ekj haud, muak bloos een Nomen doafäa, ekj weet nich, waut daut krakjt wudd jenant woaren. Väle von junt sent veleicht bekaunt, daut es vondoag dän Dach nich mea soo sea jebrukt, oba de Viewmaster, wua jie kjennen nenkjikjen, disen un soo un soo wieda dreien, toom Bilda beseenen. Kjikj doa nenn, hee een schmocket groot Bilt doa un soo, waut jie beseenen kjennen, es daut nich soo? Daut wia meist krakjt soo, bloos daut wia bloos een Rua. Waut een Dach, dan kjeem ekj no de Jugend, ekj wia soo to sajen, tal ekj uk een groota Jung, jo, ekj jleew, ekj haud mie bekjieet. Oba aulemols, ekj kjeem dan no de Jugend un dan sent see sea excited, wia aum Sindach. Un dee wieren sea oppjeräacht doa. Irjentwaut jinkj doa rajcht häa. Something wia nice. Aus ekj doa aunkoom, doa wia een Schaufjugend, waut doa wia, ea ekj doa wia. Un uk jeneiw, un ekj wia de Elsta, ekj sie een bät kjliena fa daut Ella, waut ekj haud noch emma jewast, jleew ekj. Noch emma uk. But anyways, ekj wia de Elsta von onse Grupp, waut wie doa wieren. Soo em Auljemeenen, waut wie toop wieren. Wie wieren eene Grupp, waut toop jehieeden, soo to sajen. Hilden ons doafäa. Un ekj wia de Elsta von dee. Un ekj wort jlikj uk goot aunjeseenen doamank. Un aus ekj doa aunkoom, disen Sindach, fuaz daut ieeschte kjeem opp: "Hey, hee es hia, komm, kjikj mol, waut wie haben." Nu sull ekj mol kjikjen. Dan hilt see mie aun, daut wia eene Rua. Doa jinkj ekj opp eene Städ nenn to kjikjen, un wan et soo een bät jäajen Licht hoolen deed, wua et Dach wia, dan kust du uk krakjt daut een kloaret Bilt seenen. Dan hilden see mie daut aun un daut wia soo, dan kust du wieda dreien. Un daut wia nich sea väl, oba ekj denkj, doa wieren veleicht een Stekj fief, ooda veleicht wia et uk een Stekj säwen Bilda, waut daut de Rua bennen haud. Wia aules, waut see doa bennen hauden, wia goanich waut toom omtuschen, soo wiet aus ekj aun weet, weens nich. Oba doa kunnen see soo romdreien un dan kunnen see veschiedne Bilda. Ekj jleew, een Stekj sas ooda säwen Bilda kunnen see doa seenen, soo es daut. Hilden see mie daut aun, na jo, ekj wia uk nieschierich, ekj neem un kjikjt doa nenn. Un waut sach ekj doa? 100% Pornografie, pornografischet Bilt. Soo wiet aus ekj mie vondoag besennen kaun, dan hab ekj rein bloos eemol doa nenn jekjikjt un rein bloos daut eene Bilt jeseenen von de gaunze Rieej, waut doa bennen wieren. De aundre Junges wia daut nich dietlich, daut ekj dee nich aula wull seenen, mie fäld nich aun mea to seenen. Ekj wia nich befriet, ekj wia Jünglink doa, ver befriet noch, oba eenich wia mie kloa, ekj well een Dach miene ieejne Fru haben, ekj well mie een Dach emol befrieen, ekj well miene ieejne Fru haben. Un met dee well ekj mie kjanen lieren, dan well ekj nich eene gaunze lange Striep aundre jekjant haben, wan ekj miene Fru, even opp Bilda. Soo, ekj kjikj doa nich mea nenn. Wuarom nich? Daut wia eene Uasoak, un eene aundre Uasoak wia, mie wia daut eefach een Abscheu. Mie wia daut jäajenaun, bloos daut ieeschte Bilt, waut ekj doa sach, daut wia mie een Abscheu. Daut wull ekj nich wieda seenen. Ekj haud doa nich mea nenn jekjikjt. Von wua kjeem dit häa, daut mie daut soo stoakj wirkjen deed? Haud de Seelsorj von miene Elren, von miene Schoolliera un soo wieda, haud dee irjent waut met eemol jewirkjt? Haud daut irjent waut aun mie jedonen, waut ekj jelieet haud von miene Elren häa, von de Schoolliera häa un soo wieda? Ekj jleew daut haud. Ekj jleew daut wia krakjt waut hia sikj waut von utwirkjen deed. Miene Erfoarunk aus een junga Maun, ekj sie mie nu nich secha, aus ekj aul befriet wia ooda nich. Ekj jleew veleicht, ekj wia aul, oba ekj sie mie doa nich secha äwa. Junga Maun met een Sine. Doa wia een Hus enne Staut, wua doa dan Movies jewäsen worden om zeowes, jo. Du kaust äwa Dach aul gonen kjikjen, dee hauden doa äare Tofel ver de Däa, waut dee zeowes wudden fa Topics äwakomen, waut fa Movies dee zeowes wudden haben un soo wieda. Un dan wort de gaunze Waunt, wan ekj rajcht to hoolen haud, een grootet Bilt, waut aun de Waunt aun de Dach, veleicht een bät aus wie hia een Schirm aun Dach nemen, daut es noch väl jrata, un daut es dan een Movie, waut doa verdreien deit, derchdreien deit. Ekj schauft met eene Grupp Oabeida toop, wie wieren jlikj onjefäa fief Oabeida, mea noch ons Wieet. De Wieet wia een befrieda Maun. Un ekj wunda, auf daut nich aules wia, waut von Befriede wia. Ekj jleew nich, daut ekj aul befriet wia, ekj sie mie nich secha. Oba anyways, wie schauften enne Staut. Un ekj haud daut väl jedonen to jane Tiet. Wie deeden, ekj schauft enne Grupp toop, wua wie deeden Hiesa fixen un fieren. Doa worden väl Hiesa opp dän Dol jefieet to jane Tiet. Kjliene nate heltane Hiesa worden opp dän Dol jefieet un oppjestalt. Ekj haud Tietlang enne Grupp jeschauft, wua wie sonst daut schaufen deeden. Na, wia wie dan, wan wie doa han foaren deeden, manchmol wia wie veleicht dree Doag, veleicht fief Doag, veleicht de gaunze Wäakj enne Staut, wua wie doa bliewen deeden. Wia nich soo eefach opp dän Dol to foaren, wie hauden nich onse ieejne Foatieja doa nich, wua wie dan tus jehieren deeden. Un dan wia ekj doa enne Staut, wia wie doa enne Staut. Aula toop dan. Jeweenlich haud wie aula toop bloos eene Städ, wua wie ons hauden Hus jerent, ooda veleicht wia krakjt daut Hus, wua wie met schaufen, doa kunnen wie bie Nacht bliewen. Dan bleewen wie doa aula bie Nacht. Sea eefach, aula toop, oba dan bleewen wie doa Nacht. Un bleewen de gaunze Wäakj äwa doa. Un wie deeden hia uk. Un dan daut eene Mol dan, doa wia et soo, irjentwäa wia äwa Dach enne Staut nenjegonen, veleicht waut kjikjen, waut emma dee wull, irjentwua enne Staut nenn. Un jeit bie dän siene Hus verbie, bie daut Schoolhus verbie, un sitt dise Tofel doa met de Oppschreften, waut et soo saul verdreien. Un ekj weet nich, aus hee daut bekaunt met jewast ooda nich. Doa, wua wie dan schaufen deeden, kjeem hee trigj doa han. Un sach daut doa, waut doa fa een sea interessaunta Film saul zeowes jewäsen woaren, aus wie nich zeowes wellen toom School gonen. Un dee wieren sikj onjefäa aula rein fuaz eenich, daut well wie doonen. Daut well wie krakjt soo daut doonen, Jules. De Wieet un aules. Wieet wia een lenjst befrieda Maun. Jo, daut well wie doonen. Ekj haud mie schwoa doamet, oba ea daut Owent wia, ekj haud bloos kloa, ekj go nich toom Cine. Ekj jleew bloos nich, daut daut waut es fa mie. Ekj go doa nich han. Un aus dee daut enworden, dan haben dee aun mie jerät. Aus ekj aul mol wia opp soon Staut jewast, dan nä, ekj wia nich. Kjeenmol. Na, wua dan wurscht du mol eemol komen seenen, waut et es. Mol eemol mol utfinjen, mol proowen, seenen, waut et es. Well, bie mie jinkj et bloos nich opp, daut ekj mie goot feeld doamet, daut ekj waut wudd doonen. De Gottesfurcht, waut aun mie wia, waut miene Elren un miene Schoolliera jelungen haud, doa nenn to plaunten, dee schauft soo väl stoakj doajäajen, daut ekj bloos säd, ekj go bloos nich met. Un ekj jleew, ekj leet daut noch een bät weakj opp, daut veleicht doo ekj mie eemol lota noch, oba vondoag soo aus well ekj bloos nich. Daut wia dan aules. Daut wia dan veleicht soo wiet aus waut miene Krauft räakjent, vondoag jrods weens nich. Soo, ekj deed uk nich. De aundre jinjen rein aula. Ekj bleef rein gaunz auleen trigj. Wia dän gaunzen Owent äwa hia auleen. Ekj jinkj äwa däm, läd mie dol. Aus de aundre ieescht trigjkomen deeden, utgangs Owent, dan dochten see, jleew ekj, ekj schleep. Un ekj haud eejentlich nuscht jesajcht dän Owent nich. Oba ekj horcht, waut see vetalen deeden, dan vetalden see doavon, waut see jeseenen hauden. Rein gaunz kloa un dietlich vetalden see von de seksuelle Vorgänge, waut doa wieren jewäsen worden un soo wieda. Dan wort mie bloos noch kloara, daut es eene Städ, wua ekj nich bruck sennen. Näakjsten Dach, dan fungen see meist von zemorjes aun un säden see, wie wellen vondoag soo wada gonen. Daut wia sea fein, sea fein, sea wieetvoll wia daut jewast. Spossich, hauden oba sea must lachen, see Gott vestonen, sea funny, waut wie väajestalt worden un soo wieda. See säden mie nich waut, bloos daut wia sea interessaunt jewast. Ekj säd, daut waut ekj jistren soo owes von junt jehieet hab, jie dochten ekj schleep. Daut waut ekj von junt jehieet hab, waut jie vetalen deeden, daut es mie jenuach, daut ekj daut nu noch kloara weet aus ekj jistren wist, daut ekj doa nich woa sennen. Jie kjennen gonen, soo väl aus jie wellen. Oba ekj woa doa nich sennen. Un ekj deed daut nich. Ekj bleef wada auleen doa. De aundre jinjen rein aula doa han. Eena von dee, daut wia jlikj een 40 Joa Kjoakjenbrooda, woo see daut jenant haben. Hee säd, es dit, hee sajcht, ekj hab aul soo väl aundre Dinja, sindelje Dinja opp mien Hoat, opp mien Jewessen. Soon aus dit, hee wist goot, daut dit nich rajcht wia, säd hee. Oba soon bät aus dit, daut deed nuscht ut doa bowen. Un dan wia ekj froo, daut ekj nich soo väl opp mien Jewessen haud, daut dit aul nuscht utdeed. Ekj wia uk nich emma aulewäajen schmock jewast, secha nich. Ekj haud uk väl Dinja aul jedonen, väl to väl Dinja aul jedonen, waut ekj nich haud sult doonen. Oba mie deed et too väl ut, sonst daut noch dan opp, ekj well bloos onbedinjt nich, un ekj deed daut nich. To waut vetal ekj daut hia? Well ekj nu sajen, ekj sie emma soo schmock jewast? Well ekj nu bloos fa junt väastalen, waut ekj noch von junk aun sie, von gottesferchtja Maun jewast? Ekj säd aul, ekj well junt, well ekj noch eemol sajen, ekj sie nich aulawäajen soo fein derchjekomen un daut es nich aulawäajen soo fein utjekomen. Ekj hab Dinja jedonen, wua ekj mie wudd schämen von doa, fa junt aula to sajen, waut ekj jedonen hab. Daut es nich, daut ekj aulawäajen sie soo goot aufjekomen. Ekj pikj hia eefach waut Dinja rut. Oba de Froag es, wuarom deed ekj hia? Wuarom haud ekj hia de Krauft? Wuarom wia ekj hia soo, haud ekj hia dise Kloarheit? Waut ekj well sajen, es daut, waut aun mie wia jedonen worden, waut miene Elren, Schoolliera, wäa emma doa haft Fliet aun jedonen worden, daut wia nich fa nuscht jewast. Well ons mol disen Varsch läsen, 1. Korinta, Kapitel 15, Varsch 58, doa sajcht et: Darum, meine lieben Brüder, seid fest, unbeweglich und nehmet immer zu in dem Werk des Herrn, sintemal ihr wisset, dass eure Arbeit nicht vergeblich ist in dem Herrn. Un dit es waut ekj vondoag mucht en jieda eenem von ons, dee wie aul han Fliet aunjedonen, daut lot nu sennen rein bloos aun june ieejne Kjinja, aun onse ieejne Kjinja, ooda veleicht uk Schoollierasch ooda Sindachschoollierasch, ooda wua emma jie han Chance jehaut, wua emma jie han Jeläajenheit jehaut, daut heilje Wuat Gottes wieda to räden, wuamet jie Seelen betreut haben. Doa well ekj junt bloos Moot toospräakjen. Jie han veleicht maunchmol soon Jefeel, na jo, ekj sie kjeen Counselor nich, ekj hab hia nich de Counselor School jenomen nich, un ekj sie uk, ekj hab uk nich de Gow, waut soo väle aundre han, ekj sie nich soo utjerest aus aundre sent, ekj hab nich de Erfoarunk waut aundre han. Waut deit daut ut, daut baste waut ekj mau doonen kaun? Waut deit daut ut? Un ekj well junt bloos sajen, wan dit haft waut utjedonen aun mien Läwen, ekj jleew nich, daut ekj de eensje sie, un dän haft daut jewirkjt, dan deit daut uk waut ut, waut du deist. Un daut es waut de Schreftvarsch ons sajen, daut nich soo? Daut sell jie bloos weeten, daut daut, waut jie aun däm Herrn doonen, daut es nich fa nuscht. Wan wie aun de Oabeit gonen un wie schaufen, wie doonen met daut, waut wie han, soo goot aus wie weeten, daut woat Erfolg jäwen, Gott woat daut säajnen, wan uk nich aules woat erfolgreich loten. Deed et aun Jesus sien Läwen aulawäajen erfolgreich loten? Ooda woo leet daut, aus hee eene Sotz mol bät eene kjlandje Bootschoft jebrocht haud, un de Menschen mau eemol säden: "Dit es eene hoade Lia, wäa kaun sikj sonst dit aunhorchen?" Un dan sajcht et, väle, väle von deejanje, waut am wieren nojefolcht, jinjen hinja sikj un jinjen nich mea am hinjaraun, soo daut Jesus sikj soogoa no siene Jinja dreid un fruach: "Well jie uk wajchgonen?" Leet daut no Erfolg? Waut wie vondoag doonen? Wudd wie veleicht sajen to däm Prädja: "Du haudst uk nich soo driest räden aus daut. Du haudst uk kunt denkjen, daut de Menschen met sikj doa steeten, nich soo?" Wiels aun Jesus sien Läwen leet daut nich bloos emma aulawäajen soo, daut daut bloos Erfolg wia, un wie weeten, Jesus deed aules rajcht. Aun ons Läwen, aun onse Oabeit, waut wie doonen, doa kaun et uk soo sennen, daut nich aulawäajen woat bloos no Erfolg loten. Doa kaun soone Städen sennen, wua daut uk woat soo loten, dit haud wie veleicht sullt aundasch doonen ooda waut emma. Oba wan wie daut tru fa däm Herrn doonen, ekj jleew, doawäajen, wie motten eensjemol, ekj hab aul soo daut must, ekj hab veleicht mol irjentwua eene Oabeit jedonen, wua ekj mie väanäm, daut daut woat kjeenmol mea soo doonen, aus ekj daut jedonen hab. Näakjstet Mol woa ekj daut aundasch doonen. Daut jleew ekj, haud ekj soo, saj ekj selfst, daut haud ekj bloos soo aundasch moaken, aus ekj jemoakt hab. Wie sent soone fälahafte Menschen, oba maunchmol woaren soone Fäla soo moaken, nich soo? Ekj jleew, daut es nich onbedinjt soo framd. Daut wie maunchmol Fäla moaken doonen, un dan motten wie veleicht soogoa noch mol trigjgonen un bekjanen. Un nich mau daut uk aun ons Väabilt läwen. Wan ekj nu jesajcht hab, wua ekj hab eene Städ veleicht daut krakjt daut jedonen, waut ekj sull aus een junga Maun. Wan ekj aus een Jung doa enne Kloarheit haud, un ekj deed nich mea aus eemol aun de Run auntochecken, aus ekj eemol wist, waut et wia, dan kjikjt ekj nich mea aun. Un opp de näakjste Städ, ekj bleef doa een Owent om aundren, veleicht de gaunze Wäakj äwa, wua ekj jieda Owent soo auleen wia. Un daut wia nich leicht fa mie. Daut wia fa mie wia daut een Kaumf. Fa mie wia daut een real Äwawinjen, waut ekj must doonen, daut ekj daut foadich brocht, doa auleen to bliewen dän gaunzen Owent äwa, wan de aundre aule toom School gonen deeden un soo wieda. Dan denkj jie veleicht soo, oh, dan haft hee woarschienlich bloos een sea, sea erfolgreichet Läwen jehaut, aulawäajen. Ekj hab nich aulawäajen. Weet jie waut? Wie wieren aul Leidalied enne Jemeent. Ekj wort ieescht aus Diakon jewält, hab ekj 1,5 Joa aus Diakon jedeent. Un dan wort ekj Prädja. Okay, nu weet ekj doch nich mea, aus ekj aul krakjt Leida wia enne Jemeent, oba wie wieren aul Prädja, wia ekj. na jo, wie hauden jewakjselt, Kjoakj jewakjselt un soo wieda. Un von doa, wua wie ieescht jekomen wieren, doa wia soon Deel Dinja, waut aula soo jetalt worden, daut wia nich rajcht. Doa wia aul soone Dinja, Menschenjeboote veleicht, du kaust nich een Koffa han, du kaust dit nich han, kaust daut nich han, kaust jant nich han, veschiedne soone Dinja aus daut. Un ekj wist goanich krakjt, waut aules sent dee rajcht jewast ooda nich. Anyway, doa wua wie nu wieren, opp onse niee Städ, wua wie wieren en de Jemeent, un ekj schauft met, un ekj wia aul Prädja doamank, doa wia een Dinkj, waut doa väl jedonen wort. Aule Joa kjeem doa een Circus. Dee kjeem von Mexiko, doa en Belize, nä, wie wonden doa en Belize. Kjeem een Circus doa han, stald en de Staut Circus opp, un väl Jeschwista fuaren doa han met Famielje, met Kjinja toop, fuaren doa Circus lenjd kjikjen. Doa worden dee soone Tieren aulahaunt kjeemen doa väa un worden doa jewäsen, aus doa en Belize never irjentwua sest to seenen wia, mau daut nich. Un dan fuaren see doa han. Un onse Kjinja jinjen no School un dee kjeemen dan emma wada no Hus un fruagen, well wie uk no een Circus foaren? Na jo, ekj docht, veleicht wia daut uk, ekj haud emma Witze to hoolen, daut wia veleicht nich really waut fa Christen, oba na jo, veleicht haud ekj daut uk bloos von doa, wua aulemol aules met soo strikt aunjeseenen wort, veleicht wia daut fein, veleicht wia daut gaunz goot, wan soo väl aundre deeden, veleicht wia daut alright. Un äwa däm ekj säd mau aun, opp eemol to an, okay, wie woaren opp eemol foaren, daut haud nu daut nich Jelt, oba daut näakjste Mol dan deed wie veleicht. Soo, daut näakjste Mol, aus wada Circus oppjestalt wort en de Staut, dan kjeemen dan de Schoolkjinja aun un sajen see, nu han see, sent, wada sent see toom Circus jefoaren un dee han doa noch mea Tieren aus dee jeweenlich han un soo aus mau jrods meist kjeenmol metkomen deeden hia no Belize. Goot, nu hab wie jrods een bät äwa Jelt, ekj säd, wie foaren. Soo, wie fuaren aum Friedach owes, fuaren wie no de Staut, ekj koft Tickets, un mie wia daut aul äwel, de väare Däa, daut es aul to fälen deed, oba ekj koft Tickets, wie jinjen nenn, un fuaz aus ekj bennen wia, ekj weet vondoag nich, wuasoo ekj nich haud kloa dan aul fuaz jehaut, wie sent rutjegonen, oba wie jinjen doa nenn un wie sauten ons dol, oba de Musikj, waut doa wia, un de gaunze Jefeel doa bennen, daut wia aulet aundre aus wua ekj mie met goot feeld. Oba wie bleewen bennen sitten, bie daut ieeschte Poat dan derch, wia waut daut Show doa dan wia, worden uk veschiedne Tieren jewäsen, aula, wia aules soo, de Tieren to seenen wia uk wieetvoll. Oba aus daut ieescht eemol, wia ziemlich diesta, waut doa bennen jemoakt wort soogoa, aus ieescht eemol wieren de Lichta aun wieren un daut reed wia, daut wie kunnen, soo rajcht kunnen, dan jinjen wie rut. Dan fuaren wie no Hus, un ekj haud hinjawäajes sea weinich jesajcht. Oba aus wie tus wieren, kjrieech ekj miene Famielje heem toop un säd ekj: Kjinja, weet jie waut, ekj hab junt vondoag een Jefaulen jedonen, wiels ekj nich wist, waut daut wia. Oba nu weet ekj, un ekj jleew, jie weeten uk, un ekj säd, wie woaren kjeenmol mea toom Circus foaren, saj ekj vondoag denkj. Doa jehieet kjeen Christ han. Na jo, ekj weet nich, waut jie hia doonen, wan hia en Mexiko soon Staut es, un ekj weet uk nich, waut hia aules Circus es, oba wan soont woat sennen, aus wie daut han, dan well ekj mie uk hia gaunz driest to sajen, doa jehieet een Christ nich han. Ekj well nich sajen, auf et nich kaun irjentwua waut sennen, waut eensmol aundasch es aus jant, oba ekj kaun mie meist nich aundasch väastalen. Waut ekj dan deed, un ekj sull Sindach Bootschoft brinjen. Soo, Friedach soo aus wie biem Circus jewast, Sinnowent, doa fua ekj nom Diakon un fruach däm, ekj säd: Kaust du morjen Bootschoft brinjen? Ekj säd: Daut es mien Nomen doa, ekj sull rajcht sajen, oba ekj säd, ekj kaun nich. Ekj sie veonreinigt, ekj säd, ekj woa morjen nich prädjen, ea ekj ver de Breeda jestonen hab un bekjant hab, waut jeworden es. Un ekj säd: Kaust du, wan du kaust, es goot, wan nich, dan woat morjen nich, jeweenlich Kjoakj woat dan nich sennen. Wiels ekj woa nich prädjen, soo es daut. Un dan hee äwanaum sikj daut dan uk, un hee muak dan uk reed, un hee deed de Bootschoft brinjen, wia gaunz fein. Ekj haud mau ekj, waut dan Tiet haud, bloos Sinnowent zemorjes, waut hee daut dan aunwort. Un aus de Kjoakj derch wia, dan fruach ekj, auf de Breeda wudden bennen bliewen, un ekj stald mie aun, waut jeworden wia, un ekj säd, woo mie et jegonen haud. Mie wort vejäft, mie wort aunjenomen doawäajen, wua wie aun wieren, veleicht een Schauf sent de Breeda uk mau wieren em Circus jefoaren, oba ekj säd, fa nu wieda, woat doa eena sennen, waut daut woat rutbrinjen, daut daut nich rajcht es, nich goot es. Soo, waut ekj well sajen es, ekj sie goanich aulawäajen volkomen jewast, sea lang nich. Un ekj sie vondoag noch nich. Ekj schäm mie vondoag dän Dach noch eemol, soogoa ver Gott. Un ekj froag Gott, woo kaust du mie noch emma wada brucken, soo aus ekj sie? Woo kaust du mie noch emma wada aunnämen? Un Gott es mie emma wada jnädich jewast bat vondoag. Un hee halpt mie doa, hee jeft mie Krauft. Un ekj frei mie, aun de Oabeit des Herrn to sennen. Un onse Oabeit em Herrn es nich omsonst. Waut es dan onse Oabeit em Herrn? Wie hauden en Belize, ekj well een kjlien bät aungonen, en Belize, doa haud wie daut, jo, wie sent 17 Joa en Belize jewast, doa enne Kjleenjemeent dan, ver daut wie dan ooltkolonische Kolonie, doa wia soone Dinja aus dit nich, oba doa bie de Kjleenjemeent, doa haud wie soont, waut wie dan nanen Owentschool. Jieda Medwäakj Owent, soo mea gaunz jieda Medwäakj Owent, derch een Joa derch, haud wie doa soont, waut wie nanen Owentschool. Un ekj woa nich aules äwagonen, waut wie doa hauden, wie veschiedne Dinja. Oba eent, waut wie hauden, de Breeda wort Jeläajenheit jejäft, rom to gonen. Jieda Brooda haud emma, ea ooda lota wudd et bie die sennen, daut wudd dien Turn sennen, een Bibelthema auntojäwen un kaust daut uk selfst aunleiden, wan du wust. Een Kapitel, waut emma du wust, een Schreftofschnett, waut emma die interessieren deed, kaust aunjäwen, un dan wort dee doa derchjenomen derch dän Owent dan. Un ekj weet daut, de no Joaren es daut doa, dan haft mie noch mol soo jegonen, wan ekj dan wull een Bibelthema sieekjen, daut ekj mol soo romkjikjen deed, wua kaun maun eent finjen ut däm Nieen Tastament, soont waut wie noch nich jehaut haben. Un ekj hab eemol soo jefeelt, wie haben von aules jehaut, von Samuel mehrere Mol, wie haben soo von aules doa jehaut, ekj wist meist nich, wua wie kunnen een Thema rutfinjen, waut wie nich ea wieren doa äwajegonen. Un ekj jleew bloos, daut wie ons beschaftjen doonen met däm Wuat Gottes. Something beeden, something doonen, wua de Kjoakj kaun aun deelnämen. Daut lot noch soo onvollkomen sennen, veleicht schwak sennen manchmol, oba wan wie ons bedeeljen doonen un wie encouragen de Jeschwista, wie encouragen de Mitgliedschaft ooda de Kjoakj, nämt Deel doaraun, komt un well wie doa sennen, un well wie daut dan horchen, well wie deelnämen doaraun, daut deit een Unjascheet. Wan wie ons daut doonen, daut deit een Unjascheet. Eent, waut een bät jedonen wort, et es nich en onse Kolonie soo sea jeworden, oba daut wie Care Groups nanen see daut doa, ooda en Campeche nanen see daut Pflegegruppen, wua see eefach de Jemeent oppdeelen deeden en kjlandre Gruppen, wesse Poa Jeschwista, un dan wort doa eefach, dee deeden dan toopkomen, veleicht eemol de Wäakj ooda veleicht aule aundre Wäakj, ooda ekj weet nich, daut aule Wäakj rein jedonen haben, un dan wieren see toop. Wie sent uk opp soon Staut jewast mol, aun onse Kjoakj, wua wie jedeent haben, hab ekj mol krakjt soo jehaut. Wie sent mol krakjt opp soon jewast. Un see säden bloos, daut see räakjenden daut sea väl. Un daut wia krakjt soo, daut wia dan dee Grupp, waut doa toop wia. Dee Lied wudden dan veleicht wia, ooda ekj weet nich, waut see emma jehaut haben, hia wia dan soo, dee Lied wudden dan wia, dise Pflegegrupp fa dän Owent, dee hauden selfst dan daut, de Maun haud Bibelthema, waut hee aunjäwen deed. Dan wort een Bibelaufschnett äwajegonen un dan deeden see sikj doavon unjahoolen un see hauden, waut emma see noch hauden, veleicht noch een kjlien bät Snack, ooda irjent soo waut, met Jemeenschoft, waut see veleicht deeden unjarenaunda, un daut but opp. Ekj jleew, aul soon Staut talt unja Seelsorge. Ekj jleew, wan wie Seelsorge mol eemol soo aunseenen, veleicht dise Städen hia, wua wie besonda veleicht met Counselors bekaunt sent, soone aus, jo, Dan Pana, Henry Unger, Hein Friesen un soone aus daut, waut wie wudden aus Seelsorja hia ziemlich bekaunt sennen, waut veleicht meist krakjt doa met de Professional de Oabeit doonen eefach, daut es sea fein. Oba ekj jleew, see kjrieen sea väl Mol dee väa, waut aul soo to sajen em Loch jerutscht wieren. Ekj well nich sajen emma, oba sea foaken sent et veleicht dee, waut aul irjentwua sikj gaunz en de Enj jefeelt haben, wiels an aul lang ea haud Seelsorje jefält. Un ekj denkj, wan wie vondoag hia toop sent, om ons veleicht mol to froagen, waut kjenn wie en de Jemeent doonen, en onse Jemeent tus eefach doonen, dan denkj ekj aun irjent soone Dinja aus dit. Daut brukt nich krakjt soo ooda soo sennen, bloos woo kjenn wie Dinja doonen, daut wie waut kjennen wieda rieekjen. Bie ekj jleew väle Städen, doa jeit Seelsorje to doonen, ea dee em Growen sent, wua dee nich mea sikj rut woagen un nich mea rut weeten, äwahaupt nich. Wua wie veleicht meist kjeenmol aun, waut daut krakjt fa een Erfolg jedonen haft, oba eent sie ekj mie secha, daut es nich fa nuscht. Hia en Oasis, hia hab wie uk, hia hab wie daut Bibelstund, wie haben nich daut gaunze Joa äwa, oba wie doonen soo meist daut Joa äwa, hab wie daut Bibelstund, wie haben jeweenlich aum Friedach soo owes, soo toop, un dan hab wie een bät sinjen, veleicht eene Kjinjajeschicht, un doa wort mol soo jedonen, aus aum Aunfank, dan wan de Kjinjajeschicht vetalt wort, dan jinkj dee gaunze, waut de Jeschicht vetalen, kjrieech sikj de Kjinja met, dan jinjen see en eene aundre Sindachschoolstow, veleicht irjent sest wua, daut hia bie nich sull trubblen, un dan deed wie aul wieda gonen met ons Bibelthema. Un met eemol dan säd wie, daut es ons bloos too schod, wan jie emma gonen doa en eene aundre Stow de Jeschicht vetalen fa de Kjinja. Wäajens wie Groote, wie wellen dee uk hieren, wie wellen uk aunhorchen. Un de eefachste, lierrikje Kjinjajeschichten kjennen mannichmol aun groote, soogoa aun oole Menschen Wunda doonen. Wan wie Kjinjajeschichten hieren, waut de woarhauftje, feine Stories sent, Bejäwenheiten, waut doa sent jeworden, wie hieren doavon, dan kjenn wie doa soo väl von lieren. Un mannichmol kjenn wie von de Jeschicht aul soo väl lieren aus von waut wie aundasch aun de Bootschoft hieren. Nä, ekj weet nich soo väl, oba mannichmol kjenn wie doa väl von lieren. Un dan hab wie dan noch emma eene jewesse Tiet, wua wie een Bibelthema äwagonen un doavon Unjahoolunk haben. Oba ekj sie mie secha, daut es nich fa nuscht jewast. Daut hab wie aul jefeelt, daut hab wie jeseenen, daut hab wie jemoakjt. Gott haft daut jesäajent. Un ekj wudd sajen, haft daut rikjlich jesäajent. Ekj jleew, soont sent Dinja, waut wie kjennen doonen, wua de Seelsorj kaun jedonen woaren, toom väabieejen. Un nich mau daut, uk dee, waut aul irjentwua em Trubbel sent, kjennen krakjt doa, onen eene professional counseling derchgonen, eenjemol Help kjrieen. Doa sent soone, dee haben opp een Erntedankfast äare Entscheidunk jemoakt fa de Wandlunk em Läwen. Aundre haben opp Bibelstund, aundre haben opp Sinjstund, veschiedne Jeläajenheiten jeft et. Hia von mien Väanämen, waut ekj mol muak, atelje Joaren trigj, ooda een poa Joa trigj, dan haud wie eene Manakonferenz, wua wie atelje Rädnasch doa hauden, waut doa räden deeden to ons Mana gaunz besondasch. Ekj jleew, en onse Jemeindekreise, doa sagen wie daut em Auljemeenen een bät aun, daut daut väl needich, daut wie mea Mana sikj veauntwuatlich moaken deeden. Daut Mana veauntwuatlich wieren, sikj veauntwuatlich stalen deeden aun äare Aunleidunk em Heim un soo wieda. Soo, un dan haud wie daut uk bie ons. Un dan, aus wie doa dan dän latsten Dach, daut wie hauden, veleicht daut latste Unjaspaun wieren, dan wort ons jesajcht, daut doa worden Papiakjes utjedeelt, un wort jesajcht, daut aule june Nomen opp een Papiakje schriewen. Un dan brinjt de Papiakjes aun. Wie wisten nuscht von, waut et nu sull jäwen doavon, oba irjentwaut sull et nu jäwen, jo? Un dan brochten wie de Papiakjes aun, un dan worden de Papiakjes trigj utjedeelt. Bloos nu wieren dee derchenaunda jerieet. Un ieescht haud ekj mienen Nomen opp een Papia jehaut, nu wia et irjent sest wäm sien Nomen, waut opp mien Papiakje bowen wia. Un dan wort ons jesajcht, waut wie doamet sullen doonen. Jieda eena, dee sull nu dän Brooda, wäm emma daut jetroffen haud, am sien Nomen jetroffen haud, dän sull hee sikj eent von an enloden, näm dän met veleicht nom Restaurant to een Freestikj, fa een Koffe, waut emma, un een bät met dän vetalen un dän mol froagen, woo am et en sien jeistlichet Läwen jinkj. Ekj weet nich, aus daut gaunz aule jedonen haben, ekj jleew, gaunz mieeschte doa haben, ekj deed uk, jinkj daut uk scheen. Un dan neem ekj mie väa, daut wull ekj väl foakna doonen. Doa brukt kjeen Papiakje utjedeelt woaren, daut wull ekj bloos väl, väl, väl foakna mol doonen. Nu vondoag dän Dach, dan woat miene Famielje leicht Sindach zemorjes, dan froagen see, sell wie Freestikj oppsaten fa die? Ooda nä, dan hast du wada Meeting. See weeten väl mol. Dan hab ekj mie irjentwäm utjekjikjt, dän froag ekj veleicht, met mie to Freestikj to foaren. Dan hab wie doa onse Unjahoolunk. Un aun dee perseenelje Unjahoolungen, doa komen manchmol Dinja rut, doa fält noch mea Seelsorj to doonen. Wie haben nich eene besondre Enrechtunk fa, na, daut es uk, daut es bloos mien eejnet perseenlichet. Na, ekj sie nich de eensja, waut daut deit, doa sent noch mea, waut daut doonen. Ekj hab manchmol jedocht, aus fa de Sestren uk mea sull jedonen woaren, ooda woo väl dee kjrieen von dän Staut. Miene Oabeit es tus Doktarie. Ekj doo kranke Menschen fläajen, Krankenpflege, auljemeene Krankheit un uk een bät Tänoabeit, waut ekj doo. Un aus ekj mol miene School nämen deed, miene Training nämen deed fa daut, dan wia ekj en Belize noch. Un medden en de Training, waut ekj nämen deed, daut wia, wua de Diakonenwol wia, wua ons mol en een Deenst nenjewält wort. Un dan, aus dee Wol jetroffen wia un daut nu kloa wia, daut wie wudden nu een poa uk em Deenakjreis bennen sennen, dan fruach ekj de aundre Deena en onsem Kjreis doa, auf daut mau eemol, woo see daut aunsajen, auf daut mau eemol veleicht wudd gootlicha sennen, wan ekj de Doktarie wudd leewa hanlajen un mie leewa wudd no sest waut wanden. Wiels ekj haud ieescht veleicht met eene Fru, auf daut toopaussen deed, de Doktarie met de Deenaoabeit, waut emma daut nu wudd sennen, nich soo? Un dan wort mie sea Moot jesproaken, jesajcht, see jleewden, daut deed fein toopaussen, ekj sull daut bloos verwoagen moaken met mien Studium, waut ekj haud, met mien Training nämen, waut ekj deed. Un daut wieda moaken, wiels see jleewden, daut wudd eene feine Jeläajenheit sennen fa mie, jeistliche Krankenpflege to doonen. Un daut es uk aul, hab ekj aul väl, väl, väl mol utjewäsen. Väl mol komen Menschen han, nich jieda Kranka, lang nich. Oba väl mol haft et ons jejäft, irjentwäa kjemt han, dee haft veleicht Kopprietinj, ooda dee haft Bukwee, ooda dee haft, kaun nich schlopen, ooda waut emma et es. Dan wan ekj aunfang een bät to froagen, dan woa ekj en, okay, de Problem es jeistlich, es nich really physisch soo sea, dee fält krakjt soo needich jeistliche Help aus medizinische. Daut jeft dan uk hia un doa soone, wua ekj gaunz nau seenen kaun, daut fält nich, dee sent nich opp to fäa, kaun nich, endlich nich. Ekj deed mol eene Tiet lang trigj, haud ekj een poa Lieden, de Fru, dee wia sea, ekj wudd sajen, dee wia uk aun de Depression, wua see bennen wia. Un see komen endlich bloos no Nervenpellen, no irjent Beruhigungsmeddel, waut emma, wiels daut jeit nich scheen, soo es dit nich. Un dan säd ekj to äa, ekj jleew, waut die fälen deit, daut es, äwa die fält mol, met die fält mol eene Jebädsstund to haben, met die fält mol eene Jebädsvereinigung to haben. Dan fruach ekj, ha jie mol soont jehaut? De Bibel rät je von soont, ha jie mol soont jedonen? Na, doa wort ekj aun, see wisten nich really von waut ekj räden deed. See säden, see deeden emma ver däm Äten un nom Äten bäden. Un daut wia, jo, see bäden. Krakjt soo goot aus ekj, dochten see soo. Oba dan wort ekj aun, see hauden nich Erkjantnis von mea aus daut eejentlich nich. Un oba, aus ekj dan wieda met an räd, dan wort ekj aun, ekj haud an sea veschrocken. See wieren krakjt nu weens veschrocken nich reed, noch wieda aus daut deepa gonen nich. Un soo, ekj hab met dee nich sea kunt. Ekj hab dee kunt wieda, ekj jleew noch, met auleen kunt mie wieda halpen. Oba väl mol hab ekj sea feine Jeläajenheit jehaut. Ekj hab maunchmol Jeläajenheit, met Menschen eene korte Durchsprache to haben, sonda waut aundasch niemols wudden horchen, waut ekj an sajen, wudd to sajen haben, waut emma waut ekj wudd to sajen, weet ekj nich. Soo, ekj jleew, de Doktorie es fa mie eene feine Jeläajenheit. Ekj weet nich, woo een Forma krakjt deit, waut dän siene Jeläajenheiten sent, ooda du best veleicht een Schmädmechanik ooda een Deschamaun. Ekj näm aun, doa woaren uk Jeläajenheiten sennen. Soo, ekj jleew, wie sellen uk werkjlich aun onse auldäachlije Oabeit, waut emma wie haben, du schaufst veleicht em Restaurant, waut emma et es, kjlien bät, maunchmol brukt et veleicht nich väl, oba een kjlien bät aunwoaren loten, wie denkjen aun, woo jeit ons Näakjsten waut. Dan es doa noch dise perseenelje Beratunk en Haus un Heim. Eefach mol hanfoaren. Un daut deit veleicht een kjlien bät dolla, wan wie aum Deenst stonen, daut et bekaunt es en de Jemeent, daut wie soone Oabeit aus daut doonen. Toom Biespel een Prädja, Eltesta ooda veleicht uk aundasch, een Counselor un soo wieda, wan et bekaunt es, daut wie aun de Oabeit sent, dan woat et veleicht een kjlien bät leichta, daut dän woat weeten jeloten, daut Help fälen deit. Oba daut es uk een Dinkj, wua wie maunchmol han. Ekj weet uk, wie sent lang nich de eensje, doa sent mea. Un daut doo wie soo daut. Un daut es mie uk aul sea wieetvoll jewast, daut jeit nich emma scheen. Eenjemol bejäajen wie de Menschen, dan jleew ekj, traf ekj krakjt aun soone aun, waut dise hia, waut aun dise Heime schaufen doonen, krakjt es hia soo, opp soone Städ es dit, waut dee maunchmol bejäajnen doonen, es veleicht een bät dolla, extreme Dinja, waut wie dan trafen doonen maunchmol. Oba doa kjenn wie maunchmol halpen, Menschen frie to woaren. Een Dinkj, waut wie uk han bie ons, daut es, waut veleicht uk de Jugendpastor haud hia oppjeschräwen, haud nich von jerät. Wie hauden atelje Joaren trigj, dan haud wie, ekj jleew, daut wieren met äwa 100 Jugend en onse Kjoakj. Un doa wieren een nat bät, ziemlich groote Prozent, waut Jetaufte wieren. Wie jleewden uk, daut wieren werkjlich soone, waut doa besorcht wieren, werkjlich äa Läwen wullen iernst nämen, veleicht de mieeschte, daut veleicht nich onbedinjt rein aule, oba de mieeschte. Oba wie sagen daut en de Deenstschoft soo aun, wie kjennen dee nich de Fläaj beeden, waut dee fälen deit aun äa jeistlichet Läwen. Nu worden wie ons eenich, wie wellen ons een Jugendprädja, nanen wie daut dan, een Jugendpastor wälen. Hee deed doawäajen aun onse auljemeene Kjreis gonen. Hee es gaunz vefoll aus Prädja met aun, et es aundasch uk. Oba siene Aufdeelunk aun sien Aumt es gaunz besonda fa de Jugend. Hee es ons Jugendpastor. Daut weet hee, daut weet wie, daut weet de Jugend. Un wie haben ons bloos aul sea jesäajent jefeelt doaderch. Hee es jeistlich. Hee haft eene wundavolle Gow, Bibel uttolajen un äwahaupt aun Themas nentogrowen. Ekj kjikj am doafäa aun, wan de Herr am soo daut waut wieda leiden kaun, aus hee waut hia haft, een Dach woat daut een kjraftja Jemeindeleida jäwen doavon. Woat veleicht nu aul kjeena sennen. Oba aulemol, wie haben ons bloos sea jesäajent jefeelt doamet. Un ekj wudd sajen, ekj feel daut nu meist krakjt een bät encouragen, gaunz besonda, wua daut aul een bät jratre Kjoakjen sent. Wan een bät jratre Kjoakj es, eefach wäm han, dee daut weet, von de Jemeent ut hab ekj dän Opdrach, mie besonda uk om de Jugend to kjemmren. Un wie feelen ons doa sea goot met, waut daut Poat haft wieda jedreit. Goot, soo aus jie aul jeseenen haben, mien Thema es de goode Seelsorj, dee doa aul aun de Jemeent jedonen woat. Un dit es eejentlich soo wiet aus waut ekj vondoag väabrinjen well. Mol seenen, waut fa eene Unjahoolunk jäwen doavon. Wan wie eemol een kjlien bät aun Openboarunk Kapitel 3 noch eemol aunkieken, hia aum 8. Varsch. Hia sajcht de Herr soo dit: "Ich weiß deine Werke." Well wie daut uk kloa han, krakjt dan, woo sea sikj daut soo feelen deit, daut wie veleicht goanich de Gow han, woo sea sikj daut soo feelen deit, daut wie veleicht goanich daut Baste kjennen, woo sea sikj daut veleicht soo feelen deit, daut wie han goanich soo rajcht Erfolg jehaut, bat vondoag noch nich. Oba wan wie aun Oabeit jedonen han, sent fa dän Herrn, Gott weet daut. Gott haft daut jeseenen. Gott haft daut toojekjikjt. Hee sajcht: "Ich weiß deine Werke." Dan sajcht Jesus dit, un daut jleew ekj sajcht hee uk vondoag to de Gemeendes, dee wie veträden doonen hia vondoag soo, von wua wie komen. Hee sajcht: "Siehe, ich habe vor dir gegeben eine offene Tür, die niemand kann zuschließen." Un dit kaust du die perseenlich aunnämen, wäa emma du vondoag soo hia best. Gott haft fa die eene opne Däa, wan du west aun de Oabeit gonen un waut doonen. Du brukst nich onbedinjt een Prädja sennen, du brukst nich onbedinjt een Diakon sennen, du brukst nich onbedinjt een professional Seelsorja sennen. Wäa emma du vondoag best, Gott haft opne Däaren fa die, dee kjeena tooschluten kaun, soogoa Satan nich. Satan haft aul soo väl Mol vesocht, Däaren tootomoaken. Un maunchmol feelt sikj soogoa soo, aus es eene Däa toojegonen. Un wan et daut, dan es et doawäajen, wiels Gott haft daut toojeloten. Dan es et doawäajen, wiels Gott haft daut toojeloten. Gott es en Kontroll. Gott weet diene Werkj. Un Gott haft fa die eene opne Däa jejäft, waut kjeena tooschluten kaun. Doa blift bloos diene Veauntwuatunk, diene Oppgow uttofellen. Un hia es miene Froag, un ekj well aun mie selfst krakjt soo goot froagen aus aun die. Sent wie wellich, de Oppgow, de opne Däa, waut doa ver ons nu steit, de Oppgow, waut Gott ons jejäft haft, dän Oppdrach, waut Gott ons em Hoat jelajcht haft, sent wie wellich, dän uttofellen, onsen Näakjsten de Haunt to räkjen, froagen: "Woo jeit die daut? Kaun ekj die äwa irjent een Wajch ne Help sennen?" Wie kjennen daut en soon sea eefacha Wajch doonen, välmols. Doa en Belize, doa wia een Maun, hee deed doa en Belize School hoolen. Un hee deed jieda Friedach, hee säd, hee haud daut fa Joaren emma jedonen. Jieda Friedach, daut wia de Dach, waut hee sikj haud to Sied jesat, dan fua hee, dan leet hee siene Oabeit lijen, siene Oabeit wia Carpenter-Oabeit, dan leet hee siene Oabeit lijen, un dan fua hee rut, seenen, wäm hee wudd trafen. Hee säd, eensmol haud Gott am aul irjentwäm opp daut Hoat jelajcht, hee wist krakjt, wua hee wull hanfoaren. Un eensmol wist hee nuscht von. Hee fua bloos rut, seenen, wäm hee wudd trafen. Un hee trof mie uk een Dach. Un dan deed hee krakjt soo aus wie jeweenlich veleicht uk wudden. Dan fruach hee: "Waut es diene Oabeit?" Wie kjanen ons nich, wie haben ons never jeseenen. Fruach hee: "Waut schaufst? Waut es diene Oabeit?" Ah, jo, dan vetald wie doa kort von. Un dan krakjt soo kort aus daut mau eemol sajcht hee, dreid hee sikj soo no mie un sajcht hee: "Un woo jeit et en dien jeistlichet Läwen? Woo jeit et doa?" Eefach nuscht rom Bosch, nuscht derch de Bloom, waut emma, jlikj aun, un woo jeit die daut en dien jeistlichet Läwen? Un ekj hab daut väl mol jefungen. Veleicht hab wie nich aulawäajen soo, ekj hab daut väl mol jefungen. Bloos eefach mol krakjt dise Froag froagen: "Woo jeit die daut en dien jeistlichet Läwen?" Daut kaun äwa veschiedne Wäaj jefroacht woaren, oba daut es eent, wua väle Menschen, soo väl mol hast du dän besied die enne Kjoakj sitten, soo väl mol bejäajenst du dän biem Stua, jeist du doa gaunz krakjt dicht bie verbie. Un dee luat, somebody saul mie mol eemol froagen: "Woo jeit et?" Daut ekj mol kaun een bät sharen un kaun een bät metdeelen. Un ekj well junt Moot toospräakjen. Wan jie nom Stua komen, irjentwua, schaft sikj kjikjen kost nuscht, deit et? Jo, eensmol deit et. Wan ekj doa rein nuscht no feelen, dan kaun ekj meist nich soo. Lot et sennen, daut et een bät schwoa felt, wiels du hast tus veleicht met dunklet Wada jehaut, un nu best du jetzt nich tus. Oba dan nutz de Jeläajenheit ut un kjikj noch een Stootje schaftich. Rieekj somebody de Haunt. Jo, waut deit et? Een bät mea aus bloos "How are you? How are you doing?" Eefach froagen: "Woo deit et? How are you doing?" Un daut kaun wiet, wiet aunstäakjen, wieda Fräd wieda to räakjen. De Har, dee haft fa die eene opne Däa jejäft. Dan du hast eene kjleene Krauft, du hast waut, waut Gott die jejäft haft, un daut kjlien bät, waut du feelst, waut du mau hast, daut aunwenden, daut aun de Oabeit brinjen, daut es, waut Gott kaun vemieren un vejratren, soo daut kjennen jewaultje Dinja passieren. Groote Dinja kjennen passieren. Dinja, dee du vondoag nich weetst. Un daut brukst du uk nich weeten. Gott deit maunchmol ons hia un doa waut seenen loten. Gott deit maunchmol ons hia un doa waut wiesen, wua wie haben Erfolg jehaut. Ekj jleew, daut ons Moot moaken, nich soo? Oba ekj hab daut Vetruen, daut Gott kaun noch wiet mea un haft kunt wiet mea beschekjen derch de Oabeiten, waut du un ekj haben kunt doonen, aus waut wie aunweeten doonen. Toom Schluss well ekj kort vetalen von woo eene Fru daut jegonen haud. See haud een grooten Täajeltun rom äa Hoff rom. Un see haud een Dach eene strome Bloomenstud jeseenen, soone Bloomen aus daut, waut see jlikjt to haben. Daut sull eene groote Stud jäwen un dee sull väl strome Bloomen haben. Dan sat see dee doa aun dän Tun, opp soone Städ, wua veleicht een bät Wota klackren deed aun, wua et sea eefach es, daut dee kaun naut bliewen, doa sull dee fein wausen kjennen. Un dan sull dise Bloomenstud doa dan wausen. Un daut schient soo, de Bloomenstud, dee moakt nich väl von sikj. Daut blift onjefäa daut, waut et es. Äwa eene lenjre Tiet, dan met eemol dan haft dee veleicht eene Bloom, dan haft see dise Bloomenstud doa. Un daut deit soo weinich un see fangt aun mootloos to woaren. Haft sikj noch een Schoof Aunstrenjunk jemoakt, haft de Bloomenstud jefläacht. Un daut schient soo, daut brinjt weinich Erfolg. Een Dach, aus see wada doa em Tun jeit, om dee doa een bät besorjen, dan sitt see doa äwa dän Täajeltun äwa, krakjt soone Bloom aus äare Bloomenstud es. Un see wundat, wäa haft doa eene Bloomenstud jesat? Un dee es äwa dän Tun äwa jewossen, aulsoo väl huach, see kaun doa äwa soone Bloom seenen. Äwa dän Tun äwa. Un hia haft see äare kjliene Bloomenstud doa. Un dan jeit see eefach mol no de aundre Sied Tun, veleicht opp dän Nobasch äaren Hoff, waut emma et es, dan kjikjt see mol, von wua kjemt dee äare Stud häa, dan es daut äare Bloomenstud unja dän Tun derchjewossen, no de aundre Sied, un doa eene groote Stud jejäft, un es dee gaunz voll strome Bloomen. Jeschwista, wan wie hia aun dit Sied Tun veleicht weinich woaren seenen, veleicht lat daut maunchmol soo, wie haben weinich Erfolg jehaut. Gott woat daut säajnen, wan wie daut tru doonen. Daut es uk een Doont, wan wie dan hia uk nich väl jeseenen haben. Woo woat daut sennen, wan du een Dach woascht äwa de Himmelsschwall äwastaupen? Derch de Jnod Gottes en dän scheenen Himmel aungonen, un somebody, wua du hia emma dochst, daut halpt veleicht nuscht, ooda sea weinich, waut du met dän gaunzen proowst to doonen. Du vesachst am to halpen, daut deit veleicht nuscht. Un du kjemst doa nu aun, denkjst, okay, nu hab ekj endlich weens miene Oabeit enne foadich. Un dan woat die dee Seel doa entjäajenkomen un jäwen die een Hug un sajen, weetst du waut, wäajen die sie ekj uk hia. Un ekj jleew, daut kaun passieren. Un ekj jleew, daut kaun krakjt met die passieren, daut du kjeen Prädja best, wan hia soo waut sent, waut nich Prädjasch sent, ooda goanich eene besondre Oabeit enne Jemeent aus Seelsorja haben. Wan jie tru june Oabeit doonen, waut Gott junt opne Däaren jäwen deit, daut es waut kaun passieren. Mucht Gott junt säajnen. Okay. Jo, wie haben een scheenet Thema hia, nich? Noch mol een bät trigjkjikjen aun onse Väavodasch, waut dee jedonen haben un soo wieda. Mie wia daut nich sea waut Framdet. Ekj hab uk noch en soone Jäajent aus daut, sie ekj uk en Lading oppjewossen. Gott säd to daut Volkj Israel välmols, daut see sullen äare Kjinja vetalen, nich, woo Gott an jefieet haud un soo wieda. Un ekj docht bloos, wan wie trigjkjikjen, waut haben onse Vodasch jejäft un waut haben see jedonen. Un ekj wunda, auf väl von dee nich, waut see besonda, wua hee von räden deed, dee haben daut jejäft, waut see hauden, nich? See wieren eefach tru met daut. Ekj denkj, väl von dee, dee wieren tru met daut, waut see hauden, un jeewen daut, waut see hauden. Un dan docht ekj aun de Froag, waut hee doa haud. Ekj jleew nich, daut hee doa väl von jerät haft, oba waut es dan nu onse Oabeit fa dän Harn, nich? Wie hoolen ons een bät von un wie kjeemen doa, daut wie denkjen, wan wie sajen, daut onse Vädasch haben ons daut jejäft, waut see hauden, un wan wie mea finjen, wie mea lieren, un de Jeist Gottes ons mea openboaren, woa wie uk tru sennen met daut, waut ons jejäft woat, un daut wiedajäwen. Un daut näakjste haud wie bloos een kjlien bät Jedanken äwa daut, de ieeschte Varsch, waut hee läsen deed, Openboarunk 3, 1, 2, wua daut von räden deit, daut jie haben dän Nomen, daut jie läwen, oba jie sent doot. Un okay, nu waut bruck wie, om daut wie läwen kjennen? Ooda woo weet wie daut, woo wie daut erwoaren, wan wie opp eemol doot sent? Aulsoo, hia wia et soo, daut de Enjel säd an daut doa. Wie räden besonda aun Jedoch aun, wan wie fa dän Harn schaufen doonen. Un waut wie brucken, om erfolgreich fa dän Harn schaufen, daut daut läwendich es, daut daut waut Läwen jäwen deit, brukt daut, daut wie ons selfst kjriezjen doonen. Daut ons Ekj nich de väaschte es. Un wie doonen de Oabeit ut de Leew jedräwen, soo aus Jesus daut deed. Jesus kjeem nich ut een Schuldjefeel opp dise Ieed un wia schuldich eefach mol ons to raden, ooda wia eefach schuldich ons mol to loos to halpen. Hee haud de Leew, hee kjeem ut de Leew jedräwen, kjeem hee ons frie moaken un eefach, wan wie aun de Oabeit gonen doonen, daut wie ons ieejnet Ekj woaren kjriezjen un daut wie woaren eefach en Deemoot un Leew jedräwen onse Metmenschen proowen to halpen. Un daut wudd kaun Läwen rutkomen. Eene Froag, waut bie ons wia, daut es, woo kjenn wie vondoag, soo aus Brooda Hed sien Zeichnis wia, om wie daut oppscheilich jewast, soon Dinkj to bekjikjen, waut de Junges dan doa hauden aunjeboden. Un woo kjenn wie vondoag onse Menschen daut opp een Jewessen brinjen, daut daut see nich bloos woaren feelen doa aufjesajcht to kjrieen von Dinja, oba daut an daut selfst, daut see sikj daut selfst woaren aufsajen, daut see selfst woaren daut weeten, dit fromt nich, wan see soone Dinja aus daut kjikjen doonen un soo waut aus daut. Un eent es, Kjinja von kjlien aun unjarechten äwa de Sach, nich bloos nä sajen, erkjlären un uk de Foljen erkjlären, waut daut met sikj brinjt, wan see doa nenn jeroden doonen. See Entwoarnunk un de Foljen sent to erkjlären, daut see selfst woaren sikj beschitzen doafäa. Wäajen wie kjennen daut nich, daut motten see eemol selfst. Waut wie doonen kjennen, daut es Entwoarnunk, un eewens motten see selfst entscheiden, daut an daut selfst woat opp een Jewessen gonen. Soo, de Unjascheet von jane Joaren bat vondoag es sea groot. Doa es vondoag väl mea Tootrett to aul de amoralische Dinja, aus daut onse junge Joaren wia. Un doahäa es et uk wichtich, daut wie vondoag mea von daut räden. Menschen daut seenen mea wichtich aum Hoat to lajen un sikj doafäa beschitzen doonen. Un Kjinja motten uk besondasch äare Elren aus een Väabilt han opp dise Städ, daut see daut uk weeten, daut de Elren daut uk sea wichtich es un daut Elren daut uk aufscheilich es, met soone Dinja aus daut omtogonen. Daut motten de Kjinja von de Elren lieren, un doa go ekj sea met. Woo dan met dee Kjinja, waut de Elren doa veleicht jlikjjeltich es, waut de Elren daut kjeene Herzensache es, well, dan ha wie aus Jemeent doa eene groote Oppgow, an seenen uk doamet to Schekj to halpen, soo väl aus mäajlich, un an seenen daut von auftolieren. Wan wie met Menschen to doonen han un dee han met veschiedne Dinja, wua see nich secha äwa han, eene groote Help doaraun es, daut wan wie an daut aul bie de Meeting aul sajen, daut wie woaren an däm Korten wada trafen un wie woaren an froagen, woo hast du jehaut, daut kaun eene sea groote Help sennen, om väatobieejen un nich doa trigj nenn jeroden. Soo daut fa ons aus Seelsorja wichtich, denkj, doa an daut weeten to loten, daut wie sent besorcht un wie woaren an lota wada froagen doano, daut kaun eene sea groote Help sennen. Missionsoabeit ooda Seelsorjeoabeit, dee darf nich onbedinjt emma jenseits des Berges sennen, dee kaun hia tus sennen, dee es tus en onse Heima, dee es tus en onse Omjäwunk. Wie derwen nich ieescht mol erwachsen sennen, ieescht mol oolt woaren, ea wie de Jeläajenheit han, wua no de aundre Kaunt Welt to foaren, om dise Oabeit to doonen, dee es hia rom ons mea aus waut wie handlen kjennen. Un wan jemaunt een Hoat haft, veleicht toom sest wua gonen schaufen, waut doa bie ons passieren deit, dan sell wie soone Menschen aus daut uk unjastetten. Un uk onse Menschen seenen opptohalpen, daut wan see eene jeistliche Vision han, an seenen uk doamet to Schekj to halpen un daut see uk doamet rutkomen. Onse natieeliche Oabeit, dee lot woll leicht wäm weeten, waut ons aula interessieren deit. Un doa sent uk soone, dee han een Hoat fa de Seelsorj. Un wie wellen uk an proowen, daut opptohalpen, daut see uk soone Sachen aus daut woaren metdeelen, om daut äare soone Oabeit jeit too to stieren un doamet to Schekj to halpen. Rutfoaren, soo aus Brooda Heidi säd, met wäm rutfoaren. Wie en onse Grupp weinich Erfoarunk, oba wie waut Erfoarunk un met gooden Erfolg. Un daut latste hia, de Brigj buen, es sea wichtich. Un daut darf nich emma fuaz sea deep gonen em Jeistlichen. Ieescht mol met aundre Dinja, soo eene Brigj to buen, un de Menschen opptokjrieen, om daut wie kjennen en de Dinja nenkomen.